devil mother. Wah happen? How unu do? Good morning. Wicked Simone. Done, mi done it deh, yuh know. Well, good morning. Mi haffi a drink likkle water fi cool mi down. What's up? Good, good. Nikki, a wah gwaan? Mi know weh unu come bout. Wi haffi talk bout di crab bush. Wi haffi talk bout crab bush. Come mek wi talk. Wi have to talk. Weh yuh seh, girl boss? Wi haffi talk. Come mek wi talk. Shay Shay, good morning. Sandy Britt from over Canada. Done know, Thanksgiving weekend over deh. A long time a Thanksgiving nuh ketch mi over Canada. Weh mi do unu? What's up, Alice? Good morning. Yuh look lovely this morning from mi comment dem. Jesus Christ. Anyway, mek wi get into it. Hero Circle lockdown. Wicked smooth face. Done, mi done wid yuh too, yuh know. Memba seh a one time mi see yuh inna life when mi come a England. And yuh never look good when mi see yuh. And mi see yuh a go a party and look good. Yuh cyaan a come look fi Richie Feelings and nuh look good. And yuh know mi a go tell di whole world. Yuh know mi a go chat yuh. Eh? Yuh know mi a go chat yuh. Come talk bout Richie, and a yuh mi come bout, a Peely mi come bout. Anyway, mek wi talk bout it, yuh know. Crab Bush lockdown. Round a Crab Circle lockdown, and mi watch it and watch it and watch it, and this morning mi finally look pon di video. And like how everybody see it, a same way so mi see it. It nuh look good. It don't look good. It nuh look good. First and foremost, yuh know wi look pon surrounding anywhere wi go. Always pon wi a look pon a video, wi a wi own a detective, wi a wi own a investigator. And mi see some people a point out di bucket dem and a seh a one a di bucket dat weh di crab dem go inna. A it she throw di toilet tissue inna. Yuh understand? And to how things look, Alice was, it look like a she was di favourite out deh. Everybody used to love her soup and love her crab dem. 'Cause yuh know everybody have dem customers and thing, but Alice was di most favourite one. Despo, easy. Zeen, wi can laugh bout it now, yuh know, because people a mek joke bout it and thing, but trust mi, it nuh look good. Mi know how people stay. One bad apple spoil di whole bunch. Zeen, but mi think seh mi need a wash out too. So, a gwaan get a beer and some salt. Mi need a wash out. So, I need a beer and some salt. Zeen? I need a beer and some salt. Because if a beer and salt mash yuh up so and mek Alice gwaan wid so much things, a new remedy dat. Beer and salt. Right? A hot beer too. Not no cold one. A hot beer. Everybody who come a Jamaica always want to go a Hero Circle. Alice is very famous. Alice, mi nah bash yuh, but to how yuh wipe yuh batty and throw it inna di bucket, inna di crab bucket, there is no justification of that. A weh wi see wi a talk bout. And that is very shitty. Yuh shit up. Yuh shit up. And a better yuh never bother do no interview. 'Cause how Jamaica people stay, a better yuh did just don't do no interview, because the more yuh talk, the more dem run wid yuh. Yuh understand? So, to the lady weh do the video, dem threaten her. Mi just a ask unu a favor. Memba, not the people dem pon this. I hope this message a go far. Don't do that lady anything. Because if anything should be do that lady, Alice going to jail. Alice going to prison. So, with all ignorancy and all the chat and all a the something dem, don't trouble that lady. I think the lady reaches or reached her wits end. Because when mi see the lady pon the news, a 7 o'clock news mi a watch last night. And mi see the lady pon the news a show whole heap a time weh seh Alice shit up out deh. So the lady tired. Yuh understand? The lady tired. So everybody, the business lock down right now. It will open back. But fi right now, dem haffi go just go do the necessary. Where a bathroom haffi go go out deh. Even the stationary one dem haffi go go out deh. Yuh understand? But mi a beg unu do, don't trouble that lady. Tell the family and the friends and the loved ones and everybody who a get affected, leave that lady alone. 'Cause if anything should hurt that lady, Alice will be in problem. Mi a tell unu this. Don't use ignorancy and go put unu hand pon the woman. Mi a beg unu, please. We done see the video already. It can't take back. We never ever can go back in time. No care what. Nadine is to be protected at all costs. Nadine tired. Nadine is tired. Pat, good morning. So, everybody weh love the crab and eat Alice crab, unu nyam Alice shit. Unu shit up. All a unu weh deh pon social media weh over yah, nyam Alice crab, Alice wipe her batty and throw it inna the bucket so. The same crab bucket weh, yuh understand? And Alice just wipe her batty and just throw it so. Yuh understand? Unu shit up. A just so it go. So all unu deh yah a gwaan like unu sick. None a unu nuh sick. None a unu nuh sick. None a unu don't sick. Unu shit up. A just that mi a tell unu. Unu shit up. Think a shit. So unu belly coulda run likkle more. A nuh Alice mek unu belly a run now. A nuh Alice mek unu belly a run now. So nuh bother wid da fake something deh bout, "Disgusting, and I feel so bad, and I feel so." Unu better run joke like mi. Unu shit up. Mi just a tell unu, unu shit up. So all unu deh deh a feel bad and a feel bad and a talk bout unu waan sue. Unu nah sue nobody. All a who go there, comment and seh, "I went there and I bought from Alice." Everybody weh buy from Alice, comment mek mi sue unu seh unu buy from Alice. 'Cause Alice a di name brand one out deh. A Alice a di name brand one. She have one big pot a soup out deh and one big pot a crab. Yuh understand? If mi eat crab, not from Alice. It's been a long time now since I've eaten any crab. Long, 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 long time. See Talia deh a tell yuh seh she buy from Alice deh. Don't be ashamed fi buy from Alice. All a unu weh a denounce Alice, move! Unu shit up. Unu come like di tissue weh Alice go so and flush it inna di toilet, inna di bucket so. Unu do it. See it yah? Alice just draw down her, bwoy, mi a tell yuh, bwoy. Bloodclaat. Murder, woi. Woi. I want a hot beer. I want a hot beer. And hear Charm. Charm seh 5 years ago she eat from Alice. Mrs. T seh a Monday she a come Jamaica and plan fi go deh. Right now, Miss T vex. A vex she vex. Everybody weh did a plan fi go buy vex. Mumsel, she a Munchie she buy from. Everybody have dem customer. Product of God. Weh yuh mean it nuh funny? Yuh haffi laugh. Weh yuh a go cry fah? Yuh haffi laugh. It done happen already. Yuh have to laugh. Yuh haffi laugh. Yuh haffi laugh. Cause weh unu a go do? Siddung and bawl and seh, "Oh my God, I eat this crab so much time. I've been eating it from I was a little kid. I was eating it from I was going to high school." Unu shit up. A just so it go. A just so it go. So mi nuh know weh unu a cuss and a gwaan and a come gwaan. Weh unu a come a vex fah? See it yah? Everybody and dem mother seh, "Listen, mi look fi it, mi look fi it over yah so. Cause it over yah. It over yah. Mi haffi look fi it and show unu. Unu have to see it. Unu have to see it." So mi nuh know weh unu come and a come bawl bout. All a unu a talk bout unu a go stop nyam crab, unu lie. Unu lie. Unu fi stop it. Unu haffi see it. A which part it deh, man? Unu haffi see it. Bloodclaat. Jah know, star. Mek mi tell yuh dis. Everybody weh live a New York go buy from Alice. All a di foreigner dem weh live a New York and fly in haffi go a Hero Circle. Mek mi tell yuh dis. Two things weh yuh haffi have when yuh come a Jamaica. KFC and di crab out of Hero Circle. Di jerk chicken is a must, but Alice crab is di crab. So all a unu weh deh deh a gwaan and a come talk and a rare and a gwaan, unu coulda sick likkle more. Unu nyam di shit. Unu shit up. So unu nuh bother mek it look like seh unu vex now. A vex, unu vex how di video come out. Mi know unu vex how di video come out, but sometime a just so it haffi go. Things haffi get exposed. Things haffi just get exposed. Mi know seh a vex unu vex. Alright, look pon it. Mi siddung a Portland, yuh know. Mi siddung a Portland when time dem find one whole heap a rat inna KFC. And dem seh lock down KFC. Memba seh it never lock down fi long. It open back. Di one KFC weh deh a Portland, di one KFC weh deh a Portland fi just lock down because a hear di woman. Dem nuh too likkle rat. It nuh can sanitize. We need back KFC. A so di people dem fi come out and protest when time unu nuh see di place a open, cause it a open back. It a go open back. It a go open back. It a go open back. Right? So just like how unu still a nyam KFC, unu cyaan stop eat crab. Mi nuh waan hear nobody come, "Oh, I'll never eat crab again." Lie. How much a unu stop eat KFC? How much a unu stop eat KFC? Mels. Memba seh fi get di weh yuh seh, weh yuh cyaan get crab when yuh reach? Crab sell everywhere, man. And if yuh come in pon a Saturday, yuh have a bredda weh name Portmore Krabby, weh deh up a Greater Portmore roundabout deh so. A him dem seh a di hot ting, yuh know, wid di crab ting. Him have all type a crab. Go pon Instagram and type in Portmore Krabby. No Portmore Krabby, Outer Road Krabby. Just type in Outer Road Krabby. Cause memba, everybody weh never used to sell crab a go sell crab yah now. See mi? Every Saturday him deh a Greater Portmore. So, mi nuh know weh else him deh during di week, but link him, cause him raise crab and sell. See, Most Wanted have weh it name deh number deh. Alice number. Yuh cyaan get, like how Alice weh it name deh. Dem lock down out deh, so unu cyaan get Alice fi come cook fi unu special. Now, people, wi a reason. It sad and it funny. It very, very sad and funny. Because seeing something like that, wi have all right to feel how wi feel. Girl boss, weh yuh a do, stress mi out? Wi have all right to feel how wi feel. Yuh understand? Because it, Outer Hero Circle has become a tourist attraction. It's become a part of Jamaica's history. Di crab place Outer Hero Circle. Because remember, out deh did stay bad, and dem lick down di whole a di stall dem, and Wray and Nephew gi dem sponsorship and sponsor out deh. Big sponsor and big unveiling gwaan, and Alice deh deh. Alice and di mayor fi Kingston deh deh, and yuh done know di rest a people dem deh deh. But Alice was di face. So that's why it's so shocking to di world, because a di face a crab, yuh know. Shut up, yuh know. A di face of di crab people dem shut up. Alice. Yuh see mi? And memba dis keenly, when Alice a try explain herself, a dat mek it worse. A dat mek it worse, yuh know. Alice seh she have loan fi pay back, she inna pardner, she have car, she seh she just gone up pon her house because she gone upstairs pon her house. It send her pickney dem a school. Alice deh out deh more than 30 year. More than 30 year Alice is out there. Yuh understand? So, and that's why it looks so bad, because everybody expected better from Alice. But through Alice come out wrong and strong, a dat gwaan. So, anybody weh want a wash out, di new remedy is hot beer and a pinch of salt. And let's be realistic now. Everybody weh live a ghetto, shit inna bucket already. And shit a bush and gwaan wid dem something deh. But not in public like that. So all a di wannabe and di act like dem, wi nah justify Alice something. Alice is dead, dead wrong. Alice is dead, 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 dead wrong. Dead wrong. And mi feel bad fi everybody who go deh and, yuh know, feel a way. Mi feel bad. But a better Alice did just come and seh, "Listen mi, mi wrong, mi wrong, mi wrong, mi wrong. A come it come down pon mi." But wah mek Alice look worse, a when Nadine go inna her phone and seh, "See how yuh a do it, see how yuh a do it, see how yuh a," show yuh bout six ting. So it look worse upon Alice now more than ever. Because a bout six ting, six video di woman have inna her phone weh she video Alice. So Alice a di more fi out deh and everybody fraid fi talk. That's why mi seh, leave Nadine alone. Mi a beg unu do. Leave Nadine alone. Nadine a go need help. Protect Nadine at all costs. Nadine a big woman, Alice a big woman, unu nuh young gyal dem. Please, mi a beg unu, leave Nadine alone. Fi anybody who have problem wid Nadine and a seh she shouldn't put out di video, cause when mi see it first, mi think seh, yuh know. But looking at di video, mi a seh, no, this don't look good. I don't like this. So mi a beg unu, please tell dem fi leave Nadine alone. A this wi a cry for. Wi a cry fi Nadine safe and alright. Yuh understand? Di people dem tired of Alice shit. Yuh understand? They are tired of the shit. They stop keeping up with the shit that she comes with every time. They are not keeping up with it anymore. Dem done wid di shit. Yuh understand? Dem done wid dat shit. You're talking bullshit. Cause when mi did likkle and a buy crab from people, and when di crab done and it nice, and yuh a lick di crab so, pon yuh knee and pon yuh forehead so. So. Cocoa fat, cocoa fat, gi mi new fat. And a so yuh a go. See it yah? Yuh can imagine how much a unu round deh wid Alice shit pon unu. Eh? Alice shit pon unu so. And a cocoa fat it. Eh? Bumboclaat! Excuse mi language. Mi haffi cuss. Mi haffi cuss dat a while ago. If dat, if mi never cuss a while ago, mi nah tell a lie. Jamaica, forgive me. But I ain't putting up with that shit no more. That's a lot of shit to keep up with. I'm done with that shit. See Talia deh, regular she put up with di shit of Alice. She shit up. Yuh shit up. Talia shit up. Weh yuh a deal wid, Snicker Bar? Mi deh yah, man. Next week, mi deh up a Mas Camp. Retroflex. If yuh deh a Jamaica and deh inna Kingston area, yuh can book yuhself fi it. Big, big 80s and 90s party. Retroflex. Yeah. And if yuh deh inna Jamaica fi di 11th of November, it's all about recall. Done know. A next throwback party again. A dem party deh di people dem seh dem love, yuh know. Yeah, dem party deh a di party weh di people dem alright and a gwaan wid, so yuh done know. I don't know who a defend her inna Unstoppable TV. I don't know who a defend her, but mi cyaan defend her. Cause memba yesterday mi and a girl a talk and di girl think seh mi a defend her and ready fi war mi. And mi a seh, no, a nuh defend mi a defend her. Mi just a seh it nuh look good. Cause if somebody really video dat and put it out, yuh see mi? But, oh, mi? Unu nuh know Richie good. Go back and look pon Richie video dem if yuh ever see mi put up a video out a Hero Circle. Mi buy yam and saltfish from di next lady weh deh up a di top a di road. Right before yuh turn go round deh so. Yuh understand? Lady weh have di two big soup bucket, she and her son. Come from Benbow Street. Dem people dem mi buy yam from, mi buy soup from dem. So, if a did dem mek di news, mi woulda seh, Jah know, I got caught. Just like how mi get ketch wid di man up a Half Way Tree. Just like how mi get ketch wid di man up a Half Way Tree weh did a sell di dog soup. And him woman come expose him. I drink di dog soup. I drink a lot of dat dog soup. And a man deh did have di baddest soup. Cause anybody know Richie good know seh everywhere mi go inna di world mi drink soup. Dem can ketch mi wid soup. Mi nuh business if yuh have sore foot. Mi nuh business if yuh have chop up hand. Mi nuh business if yuh finger dem look no way. Yuh can ketch mi wid soup. Dat is to how much mi love soup. Mi love soup. Yuh can ketch mi. So, I drink di dog soup. Yuh understand? And a when him woman expose him. And dat was how much years ago. And mi still deh yah alive and well. Moody, if yuh nuh know bout da man deh Half Way Tree. So, Alice ketch unu wid di crab, dog soup man ketch mi wid di dog soup. And a so it go. A so it go. Alice a sell soup too, man. Shy. Alice sell soup too. Just ask anybody who know bout di Half Way Tree soup man. Nice man. Weh yuh see on top of di TV, a nicest soup man. A di nicest soup. Di nicest soup. Dem nuh just like how we buy Chinese food. Six Figure. If I had di crab, I woulda seh I eat di crab. I would have no shame in saying I eat di crab. Mi a tell unu. It just like dem seh when yuh a eat mango, yuh fi eat mango a night time. Because if worm inna di mango, yuh nah go see it. Eat mango a night. Fletchy, Lord, original caller, Lord of mercy. But, mek we go pon a more serious note. And we haffi talk. See, Juan tell yuh seh she eat her crab. Juan seh she eat di crab. And she feel sick and went back and di woman cuss her. So, memba seh everybody know seh Alice mouth nuh nice. Alice cuss out Juan and seh, "Move!" Nikki badder than wid di gifted hands. Wah gwaan deh, Debbie? How you doing? Lord of His mercy. Watch this now. We know seh we a go through a serious, serious time, see? We a go through a very, very serious time wherein ignorance has taken over people's judgment. Dem taking over people mind. Dem tek over people soul. Ignorancy. Cause ignorancy and selfishness mek we deh weh we deh right now inna society. And this weh mi a get to, mi want unu listen to mi. Especially di older people dem. When mi seh older, mi nuh mean granny. And when mi seh granny, mi nuh mean people weh a walk wid stick and 70 and 80 year old. Mi mean like, cause dem seh when yuh a 35, yuh can turn granny, and when yuh a 40, yuh a granny. Yuh understand? So di ignorancy, it very sad. I saw a video since week of a girl in a nurse uniform. Went to a school. They said allegedly that she confronted a schoolgirl about taking her man. Two other girl was walking her out the school, and I saw when she went back. She went back up inna di girl face, put and try throw a blow, and one blow throw, and she got many blows. It was a blow by blow commentary. Dem beat her to sickness inna di school. Di girl and her friend dem batter di nurse. Mi shame for di school girl, mi shame more for di nurse. Because yuh should have never ever went to di school to do things like that. Yuh have to remember yuh pride and yuh dignity and yuh morals. Don't you ever stoop low for nobody's son, not even me. Nuh do it. I am a grown ass man. I don't look pon likkle kids. Yuh coulda look big likkle more. Mi nuh look pon likkle pickney. Mi a big man. Some man get dem kicks off having sex with teenagers and minors. That's not my thing. All gyal gi mi my kicks. Gyal weh inna di business long time wid dem grey front. Yuh understand? Dem haffi a shave it off 'cause dem nuh waan mi see seh dem front grey. A deh so my ting deh. Yuh understand? While some guy get dem jump off offa some likkle pickney. And then now, many of you big women have a point to prove. Nuff a unu have a point to prove. And unu a mash up unuself and a embarrass unuself more and more. It look bad pon unu because unu a try run competition wid young gyal. Once yuh see seh yuh haffi a run competition over a manhood, yuh a lose out. 'Cause yuh know yuh worth and know yuh position. Yuh understand? Well, Moody, whether she's a adult nurse or she's a young nurse, she's still a nurse. Yuh understand? And to how mi see di beating reach her, very embarrassing to her. A whole school come tumble down pon her. Di whole school tumble down pon her, batter her. Now dat video gonna be on di internet forever. It nah go come down. So her family dem a go see it. Di man weh she go deh fi go talk bout a go see it. Her next man weh she a go tek a go see it. Everybody a go see it. And it nah go look good from pon her. None at all. So she lose in many ways. She coulda lose all di man. Yuh understand? So let this be a lesson to all of you grown people. Clutch your purse and walk away with grace. Don't argue over nobody's son. Yuh hear mi seh? Hold yuh pride. Hold yuh pride, man. Hold yuh pride. It nuh worth it. It don't worth it. Have some respect for yourself and have some respect for your uniform. Memba seh, mi a look pon life in many ways. Many ways mi a look pon life. No way in shape or form I am perfect. I am not perfect. So that's why mi nuh come round yah come fling no stone, 'cause mi live inna paper house. Mi don't even live inna glass. So if yuh talk too hard, di paper blow away. Much less if breeze ketch my house. 'Cause mi very, very far from perfect. Mi nuh perfect none at all. None at all. So, sometimes some a unu nuh like mi, true mi talk di truth. But a di message mi want unu follow. Don't follow mi. Follow di message. But otherwise from dat, unu can come suck mi 'cause a di truth. Unu eat mi fi unu dinner. Nuff a unu a do things and unu nah do it fi unuself. Unu a do it fi others. As a female, worse when yuh have children, your kids should be looking up to you. They should have you as their role model instead of having others as their role models. You are supposed to be your kids' role models. When dem seh, "Oh, dem mother or dem father," it's supposed to be a very big deal. Yuh nuh supposed to hold yuh head a ground so and shame. Yuh nuh supposed to embarrass yuh children. Yuh understand? So, for dat 32-year-old girl dat went to di school fi go war a school girl, yuh shame, yuh shit up, yuh beat up. Yuh understand? So now, unu realize di trend weh a happen right now inna di school. It's always been going on, yuh know, but it a happen more often now more than ever. Nobody nah talk over nothing again. 'Cause it's like a domino effect. Once something happen at a school, it continues to happen at di other school. It haffi happen a Saint Ann, it haffi happen a Westmoreland, it haffi happen a Kingston. It haffi happen deh so, it haffi happen deh so. First and foremost, what I don't condone is no teacher beating anybody children. Send dem home. It better fi send dem home and dem parents come to di school and yuh discuss it wid di parents. Because I saw a picture with a lady that put up her child and said that the teacher lick her child with a piece of board. And her hand was very swollen. Her hand swell big. Mi nuh memba if it's a boy or a girl, but di pickney hand was swollen. A big bulge pon di pickney hand. And it never look good. And then bare ignorance inna di comments. Because of course yuh a go cuss when yuh see something like that. So how mi fi feel now if mi see my child, teacher lick my child wid board? How mi fi feel? Mi nah lick my child wid board, and other teacher, stranger come beat my child wid board. Yes, yuh respond for my child fi a couple hours, 5 days of the week. So what happen to di school world who is talking to a big man? Talk bout dat. Dem know di same ting. Kingston Diva, a di same ting. School girl a tek di big man. And di girl go a di school fi go war di school girl. Di nurse go a di school fi go war di school girl. Memba dis nah stop happen. I was telling di older girls dem to have pride, nuh go fight over no man. That is what I was telling dem. So if yuh never hear dat part deh, let mi repeat it. Big old gyal, tough gyal weh a fuck long time. If yuh hear seh yuh man weh yuh a skin out yuh pum pum gi a night time a have sex wid a younger girl, don't yuh go look war wid di girl. Have problem wid yuh man. Because it not di likkle girl come look him. A him go look her. Him fi run her weh. Old tough gyal wid a grey front. It cyaan put no better than dis weh mi a tell unu. Have pride. Nuh go fight young gyal. Because dat nurse never did a go lef di man. She never did a go walk weh. She nah walk weh. She nah walk weh. She tek her beat up and she nah lef di man. So weh mi a try seh to unu, mi see it pon di internet every day. People bring down dem one another pon di video dem. Bring down dem one another a foreign, bring down dem one another a Jamaica, bring down dem one another everywhere. Pure bring down. When di bring down dem a gwaan, mi over deh and a look once mi see it. Do I like it? No. I don't like it. But mi know seh nuff a these likkle girls, dem front a trouble dem, and dem want things. Nuff a dem are not taught to bear their wants and wait dem turn. Nuff a these household have some kids raising where they are in wants. When di mom or dad see dem wid a phone, dem can tell dem seh, "A mi friend gi mi it," and dem nuh ask, "A which friend? Which friend gi yuh phone like dat? Yuh know how much one a dem phone deh? Weh yuh a do wid iPhone 12? Weh yuh a do wid iPhone 11? Weh yuh a do wid iPhone 14? Dem phone deh a fi all 200,000, $100,000 fi dem phone deh. So how yuh friend so nice fi just gi yuh a phone like dat? Dem allow it? How yuh gi yuh daughter six bills a day? Weh she fi get it from fi buy KFC every day? When a meal deal or a big deal is fi over $1,000. Weh she get it from? But di first ting yuh do, some a unu dutty parents, di first ting unu do, a tek di bloodclaat chicken from her and tek out di biggest piece. Unu tek out di biggest piece. Di biggest fucking piece unu tek out. But yet still when she come in wid a belly, true nuff a unu nuh waan shame. Unu ask her weh she get it from. Sometime she seh she nuh know. Sometime she seh she get rape. Sometime unu know exactly weh it a come from. But true unu love lies. Why yuh think seh so much unwanted children deh bout nowadays? Why yuh think? Because di youth dem haffi a fend fi demself. When yuh bring forth a child inna di earth, a yuh fi fuck and maintain di child. Di child nuh fi fuck and maintain yuh. Cause if yuh nuh have no education and yuh pussy easy, yuh get out, yuh fuck and get out. And get out wid yuh pickney. Yuh nuh fi mek yuh pickney a go fuck true she younger than yuh. Yuh still have more mileage inna yuh hole. But again, man a go get di blame same way. Man a always get di blame. And woman have no bumbo rassclaat accountability. None at all, woman nuh have no accountability. Man a go always get di blame. So why so much woman seh dem a single mother then if a man always a get di blame? Why? Man a wicked. Yes, man a wicked. Dem run weh lef di pickney dem. Some big batty bwoy, dem run weh lef di pickney dem. So where is the accountability for di woman dem who love up di bloodclaat pickney dem and dress dem inna batty rider and buy base impy skimpy clothes fi dem? Unu ever see some a dem likkle gyal inna some clothes yet? Unu ever look and see dem when dem dress up yet? Leave di uniform out a it. Unu ever see some a dem likkle gyal how dem muma and dem pupa dress dem yet? Dem with di pupa, di muma. Di muma dress dem like twin. And unu bloodclaat see it. Unu see it. So when a man see dat now and see how she look big, him nuh see age. Him nuh see age. Him see a fat gyal, thick and broad. And him nuh know seh she a 13, 14 or 15, cause she swell up. And she have her batty jaw hang out at 14 bloodclaat year old. At 14 year old, she nah buy her own clothes. Weh a 14 year old fi get money from fi buy bloodclaat shorts weh her batty jaw show? Eh? Unu ever look pon dat yet? A man allow dat? A di man buy di clothes? Or a di muma go buy it? Cleavage deh down yah so and titty a hang out. Because when yuh go to a party and yuh see some gyal, yuh nuh ask dem dem a how much. Cause everybody look di same way, cause dem likkle young gyal a look same way like di old gyal dem. All a dem look like di same age. So nobody nah ask. Mi all some dirty muma weh a carry all di pickney dem go pierce dem navel and go pierce dem bloodclaat belt, dem breast. Dem pierce dem titty nipple and pierce all bout pon dem. Muma carry dem go do dat. But again, a man still a get di blame. Man still a get di rassclaat blame. No man see age when him go out. No man see age when him go out. Him see face and body. So that's why a man easily fi get catch, because yuh go to a party and yuh see a gyal inna batty rider shorts, belly skin, tall hair down inna back. Yuh a go ask her what is her age? Which man, tell mi di truth, a go have time fi ask her, "How old are you?" Him seh him waan fuck it, and mi nah justify none a dat. But mi just a seh a di look weh dem present. A di look weh dem present. So mi just a show unu seh a yuh now as di woman, raise yuh child. Mi never seh, alright. Fi show yuh nuff a dem people yah nuh understand weh a gwaan. Mi put up a video wid Peely when time school a open last month. Peely uniform tall. Some people inna di comments a laugh. And a seh di reason why Peely face look so miserable is because her uniform too short. These people not even know seh they change di uniform system to down a yuh ankle. Because of when time di pickney dem did a fuck inna di school bus. Dem nuh know none a dat. So dem a laugh and a seh Peely uniform too long. Peely uniform too long. Because dem used to over knee something. A dat dem used to. So dem laugh. And nuh understand di changes weh a gwaan bout yah. But again, wi cyaan bother fi a explain to everybody. Cause who know, know. Who have kids a go a school, know seh a dat it gone to change. Wi deh inna a society right now weh nuff a di muma dem, di pickney seh she waan do whatever to her hair. Remember, yuh know, it nuh go wid di school dressing, yuh know. It's not a part of the school fi wear certain things inna yuh hair, like yuh nuh fi braid di hair, yuh nuh fi do this, yuh nuh fi, nuff things yuh nuh fi do wid di hair. Weh yuh a deal wid, Miss Princess? Curriculum a when yuh, a weh dem teach dem. Seen? Memba seh, yuh know, a nuff thing change inna school, yuh know. A one thing get worse inna truth, inna school. One thing get worse inna school, and a di ignorance of di pickney dem. Nobody nuh love dem. Memba one time yuh nuh have no lunch money and yuh a share wid yuh school friend, yuh classmate, yuh a share. Yo, mi get my lunch money, yuh know. Come, mi a buy yuh food, and yuh buy a patty or a cocoa bread and yuh cut it in half and yuh and yuh friend eat dat. A so friends used to go. Now, if yuh have a Clarks and yuh friend a wear a Gentleman, is a problem. Because him a go seh yuh a hype 'cause yuh have on Clarks. So di youth dem a grow loving things and not people. Humanity done. A likkle bit a it left. Wi a hold on to humanity by a thread. A by a thread wi a hold on to humanity to. Because we, the parents, are cheering on our kids to worship vanity. Pure vanity craze, from di backpack to bloodclaat, di shoes weh dem wear. Yuh hear mi seh? Nothing nuh wrong, 'cause wi want wi youth dem be better than wi. But wi still haffi mek dem understand dem roots and which part wi a come from. Wi haffi show dem and mek dem face di light. Wi nah put dem out and tell dem fi go sleep out a door. Dem and dem bredda and dem sista nah sleep pon di same bed, because wi mek dem have dem own room from wi can afford it. But when six a wi used to a sleep pon one bed and a wear one another clothes, dem never know bout dat. Peer pressure a mash up di youth dem. Peer pressure a mash up di youth dem. Because remember, yuh know, first form to sixth form. Then yuh have upper six. Right? So yuh do 7 year inna high school. 'Cause remember, bam, yuh reach sixth form. Or fifth form. Yuh reach fifth form, a graduation dat when yuh deh a fifth form. Yuh graduate when yuh deh a fifth form. Yuh know how much youth left school from third form? Because what? Financially, him parents cannot afford it. Financially, and memba seh yuh haffi have subjects. Yuh haffi have subjects fi get some job if yuh nuh have no skill. So that's why mi a tell unu seh, teach di youth dem, mek dem go learn a skill. Big up all who can sew. Big up every dressmaker and every tailor. Because a unu a di first skill person wi know bout yah. When time back to school, before ready mek uniform start mek, wi used to haffi a hitch up down a di tailor yard and a tell di tailor how wi want wi pants fi mek. So big up every skilled worker, dressmaker and tailor. Big up unu self. Wicked Trudy, done mi done it deh, yuh know. Yuh hear mi a tell unu, man? Mek di youth dem go get a skill. 'Cause from yuh nuh have no skill, dem supposed to have a skill. And mi a tell unu, yuh know, wi a go inna a time weh dem a use di I, weh dem name IE or IE or weh dem want name or AI. Bag a robot a bloodclaat run di world right now. Memba, only skilled people a go survive bout yah, yuh know. So big up all who a 40 yard and a go back a school right now. Mek everybody who want laugh, laugh offa unu. Because remember, dem a build robot fi tek fuck. Dem a build robot fi suck hood and suck gyal pussy. So, all a who feel like seh dem front and dem mouth and dem bloodclaat batty a go carry dem right through, unu get fuck. Mi a tell unu, it nuh too late. It nuh too late. Mi a tell unu, education is the key, but yuh haffi have a skill. Everybody want turn bloodclaat artist. And everybody a go turn artist and buss bout yah, yuh know. Yuh haffi do something else first. Yuh haffi do something else first. 'Cause memba when mi a work a National before mi turn big selector, a bread mi used to push up deh till mi favour bread. Mi work inna di bread bin, mi work pon di bread truck, all van mi and di truck dem mi did a wash one a di time. Yuh hear mi seh? All di truck dem mi a wash. 'Cause memba mi seh, mi nah deal wid no school, yuh know. And from yuh nah deal wid school and siddung and nah work, yuh wi go thief. Cause yuh a go siddung pon corner and beg a man weh a work $50, and yuh a go beg a man fi buy yuh a beer, and yuh a go beg a man fi buy yuh a spliff, and yuh a go beg a man fi buy yuh a special, and yuh a go beg a man fi buy yuh everything, and him a go beg yuh likkle batty one at a time. Because every week yuh just a beg him, beg him. Every time yuh have a problem, yuh a beg him, beg him. Nobody nuh so kind, yuh know. Nobody nuh so kind, yuh hear? Everyone cannot becomes an artist. Everyone cannot becomes an artist. A nuh everybody a go mek it big inna football, a nuh everybody a go can mek it big inna cricket. A nuh everybody mek fi can mek furniture. A nuh everybody a go can turn electrician. But remember, there's a space fi everybody. But some a unu look pon di TV and seh, "Yeah man, him a artist, see it deh, him have on him tattoo, unu a follow and a bloodclaat put on tattoo." Big up di tattoo artist, cause that's his skill. So him siddung inna him place and him use him ink and him needle and him do weh him haffi do. A fi him skill dat, big up di tattoo artist. Cause once yuh go deh, yuh haffi go pay him fi put on weh yuh want. Yuh want him fi build a angel pon yuh back. Yuh want him fi build a ark inna yuh chest. Yuh want him fi put yuh gyal name pon yuh heart. A dat yuh a go pay him fi do. So big up him. Big up all healthcare worker. Dis a A, DNA, CNA, RA, all type a A. Big up all a di A dem. Yuh hear mi seh? Memba seh a big man look pon mi and tell mi one time seh, a tradesman never out of a job. Never, ever, ever, ever. Him seh to mi seh, "Richie, a tradesman never out of a job. He might have a slow time. He might have a slow time, but he's never out of a job. And everybody has their season." Yuh see, like when time back to school and holiday time and graduation time, how di girl dem would do braids. Big up all a di braider dem and big up all a di hairdresser dem. Yuh understand? Cause dem have dem skill. And when time a back to school, di barber hand busy. When back to school, barber trim hair till him favour hair. Big up di barber. When my barber see mi ride through, yuh know, tell him a done mi a done wid him anytime mi buy a share, yuh know. Mi nuh waan see him. Mi haffi go learn fi trim miself, cause weh mi a do? Go a him favour? Eh? Every time him see mi, mi haffi pay him. Nah gi mi no free trim. Done mi done wid him, yuh know. Buy a share and just know seh a God go wid yuh, yuh know, cause it cyaan spoil. Easy. Jamaican Confidential. Lord of His mercy. Seen? So when yuh go Sabama, yuh look pon dat. A skilled worker. Memba seh di man weh build furnitures, di man weh build chairs, yuh know, like sofas, weh wi call settee when wi likkle. Sofas and wall robe. And wi used to seh wi want a whatnot and a cabinet. Yuh done know wi born inna di 70s late. Seen? So wi a seh wi want a cabinet or a whatnot or a break front. Now wi want a wall robe, or wi want a floating shelf, or wi want a bedroom set. A so wi a name it now. Wi nuh just want di bed alone now, yuh know. So all a dis tek money. So if yuh a go link di furniture man and seh, "Yo, yuh know mi need a bedroom set, yuh know mi need di dresser, and mi need di two nightstand, and mi need di bed and di bedhead," yuh know? And him tell yuh seh, "Yuh know seh a $500,000 dis a go cost." Memba seh him a go get di material, yuh know, but yuh haffi gi him a down payment. Because without your down payment, how it a go build? Cause when yuh go a courts, yuh nuh just go gi dem something and tek out something. So yuh haffi have good credential. Yuh haffi have, if yuh a go tek it out pon hire purchase, yuh haffi have somebody come sign off fi yuh. Of course, Kamala. Di time change, but di skills remain di same. A man who is a welder, people nah stop grill up dem place. It nuh too old. Mi memba one a di time mi look over Shade Room. When mi look over Shade Room, mi see a woman a 88 and a go back a school. Hear some dutty gyal. A weh she a go back a school for? She always dream seh she waan go back a school. She always wanted to complete a course. Memba, yuh know, nuff a unu gyal, yuh know, unu learn fi suck manhood and gwaan all kind a ting, cause unu seh unu cyaan do it good. And now unu a suck manhood good. But if a fi learn unu fi go inna one classroom pon line, if unu fi stay pon line, unu can stay pon line and watch Mix Up fi 3, 4 bloodclaat 5 hour. But if unu fi go inna a course weh a tek 2 hour, unu a do a 6 month course and it a tek 2 hour, unu nuh waan do it cause unu seh unu cyaan bother fi dat. And unu suck hood like dog. Unu some suck good gyal. And memba di course a go benefit yuh. Di course a go benefit yuh, yuh know. Yuh di course a go benefit. But yuh cyaan bother wid dat, but yuh nuh have di time. But see yuh pon yuh phone yah. See yuh yah inna di comment section yah. See yuh yah inna comment section yah. See yuh yah. And den unu a di same one weh want di best fi unu children. Mi want di best fi my daughter and my son, but mi want di best fi myself too. Dat mi know. Drink likkle water and tell unu come have mi. Memba seh di truth nuh come out no more dan how yuh see it come out. A di truth a come out. But as weh mi seh, a just so it haffi come out. A di truth. Nuff a unu, mek mi tell unu weh a reach nuff a unu. Unu a hold back unuself. Stop hold back yuhself. And mek mi tell unu, seh if yuh deh wid a woman, all a di man dem, if yuh deh wid a woman, easy Miss Legal, hold tight. If yuh deh wid a man, yuh waan go towards something, and every minute di man a rasclaat hold yuh back and a seh, "Weh yuh a do dat fah? Weh yuh a do dat fah?" One dirty man. Him nuh waan yuh reach nowhere. Him waan yuh just stay pon one level. Don't mek no man hold yuh back in life. Yuh a idiot. Him gwaan wid him hood and move him bloodclaat. Tek a hood weh a motivate yuh. Yuh cyaan just tek a hood weh just waan cock yuh up and breed yuh, and no motivation back a di hood. Unu a hold back unuself too much. Cause memba, yuh know, yuh waan clean and yuh waan nice things. It tek money fi buy nice things, yuh know. It tek money fi buy nice things. Nuff a unu nuh waan hear dis. But memba dis, yuh have some man love when woman come to dem and seh, "Babes, look pon mi nails dem. Babes, look pon mi nails dem. Mi nails dem waan do. Babes, look pon mi hair, Lord man. Yuh cyaan gi mi a money fi go do mi hair?" Some man get horny over dat bloodclaat. Him hood stiff. Because him gyal come and a beg him a money fi do har hair and do har nails. Memba him a fuck it. She a deep throat goggle balls him right through. And him love when time dem go nowhere, him a come outta him pocket. But him fear a di woman weh seh, "I got it." Him just see she go do har hair. Him just she go do har things dem and she go buy har bag and come in and him nuh have nothing fi bloodclaat do wid it. And some man just love when time him a walk and di woman have him hand inna har back pocket. Like, him have har hand, di woman have har hand inna fi him back pocket and she just a pay fi everything. Move yuh bloodclaat. Yuh know who name Sanja son? Mi face deh fuck. Yuh can buy mi something, but memba mi a buy yuh back too. Cause memba if mi and yuh stay so, a team mi a deal wid. You and I. How yuh fi just a deal wid mi, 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 mi? And mi nah deal wid yuh. Mi nuh look pon yuh, mi nuh help yuh out inna nothing at all. Yuh nuh can run mi weh and piss pon mi and shit pon mi when yuh ready. A independent woman mi ting deh, yuh know. Mi nuh like mean gyal, yuh know. Mi like see woman a try. Mi send yuh go a school, mi all follow yuh go a school. Mi dunce, yuh know. But mi follow yuh go a school. Mi a go be yuh biggest supporter and yuh moderator. All yuh haffi do, a just come to mi and seh, "Listen mi, yuh know, I'm doing my prerequisites." And mi nuh know weh dat mean. And mi just type in, "What is prerequisites?" And seh, "Oh, a dat name prerequisites. And I'm supposed to do this and it's due by, I have assignment is due by 12 o'clock tonight." Mi haffi up wid yuh. If mi drop asleep, a just so it go. But memba, mi haffi up. Mi haffi start wid yuh. Bloodclaat. Mi haffi support yuh. And mi, fi be, mek mi tell unu something unu nuh understand. If yuh deh wid a man, yuh and him supposed to be two big mumma lashy weh siddung and chat everything. Yuh and yuh man fi laugh over everything and cry over everything. And yuh man first yuh fi siddung and chat wid. "Come here, mek mi tell yuh people business, babes." And mi seh, "Yeah, come tell mi it go, woy. Tell mi bout di gyal name, weh she name, and di one name, weh she name. Yuh nuh know wah gwaan a work today?" And mi seh, "Yeah, wah gwaan?" Like a big man parlour. And a mi dat. And yuh nah go hear it back when mi and yuh cuss. How yuh fi hear it back? Cause mi nuh waan yuh embarrass. And mi worse nuh waan embarrass. So yuh haffi come chat wid mi. Come, mek wi talk. Cock up mi foot and discuss likkle business over likkle wine. Come mek mi a chat. Some a dem man, yuh cyaan hold no conversation wid dem. Yuh cyaan chat to dem bout nothing. Cause as yuh and dem inna problem, A likkle argument. Yeah man. That's why yuh suck cocky friend dem. Hey gyal, a bare suck good friend yuh have, yuh know. Memba seh yuh friend gi di bwoy threesome one day, yuh know. Memba seh yuh friend shot di bwoy one day, yuh know. Hey gyal, gwaan to yuh stinking front friend. Yuh friend front stink. And yuh know, she, everything weh she tell yuh, yuh know, as her man in confidence, yuh know. Yuh dat as a big dutty man. A tek it back, a tell di gyal, move. Yuh dutty bloodclaat. Move. So if yuh have a man, and yuh cyaan siddung have a conversation wid yuh man bout nothing at all, yuh cyaan chat nobody wid him, yuh cyaan bring people business go gi him, him nuh motivate him, nuh do nothing. All him gi yuh a bare fuck. Di fuck is sweeter when time yuh can chat after it done, when unu siddung and discuss matters and a talk bout it, or unu talk bout what's gonna happen tomorrow and wah a go happen a school and wah a go happen a work. If yuh have yuh man and yuh do a 12 or a 16 hour shift, and him a di first somebody yuh supposed to call fi talk bout di shift. And a talk how a woman weh a suffer from dementia spit pon yuh. And a talk seh how di woman belly a run and yuh haffi clean di woman shit, because once you are a nurse, all of these things is gonna happen. Yuh have to can speak to your partner about stuff like this. Yuh nuh supposed to go inna group chat and a talk bout people business. Group chat is not for everything. Group chat is for certain business. Certain thing yuh talk inna group chat. Yuh hear mi seh? Yuh a CNA and yuh deh a work. And when yuh deh a work, di woman go so bam and seh, "I hate you, you bitch." Two, and spit pon yuh. And yuh haffi hold di faith and seh, "You don't wanna see me when I'm angry." And gwaan. And weh yuh haffi hold it, 'cause yuh a seh, "Yuh know seh mi need a work yah. Mi waan buy mi house." Yuh see, planning, yuh cyaan plan wid everybody. Yuh a go get disappointment. You cannot plan with everybody. You are going to get disappointed. Mi nuh know wah a gwaan wid some a dem man yah, yuh know. But some a dem man yah nowadays a run competition wid dem woman. Some a dem man yah is running competition wid dem woman. Every good man love a independent woman. Him love a woman weh can pay sometime without even asking him. Him love tek care a her, but him love how she tek care a herself. That is how a good man do. Like di other day, mi see a article. A girl seh she ask her boyfriend, she ask her boyfriend for $50,000 loan. Right? Jamaican. And di man said, "Show mi di plan that yuh have for di $50,000." She gone back to her dutty friend dem. And dem a tell her seh a dutty man dat, 'cause him nuh fi ask her weh she a go do wid di money, and she must lef him. Hear di idiot gyal. She start to believe that a right, her friend dem right. A di first mi see so much gyal unite inna comment and a done her dutty bloodclaat. Move! A good man dat. 'Cause di man waan know weh yuh a go do wid di money, how yuh a go mek di money, weh yuh a go do fi roll over di money. A dat yuh fi go to di man wid. Don't just go to him and seh yuh want a business loan. Tell him weh yuh a go do wid di bloodclaat money. If a some dildo yuh a go buy, or yuh a go pon AliExpress go buy some something fi try roll over, tell him dat. But yuh just a follow yuh dutty friend dem weh nuh have no man weh dem can even get likkle soup from fi drink. Good man yuh have, idiot gyal. Yuh big dutty bloodclaat. Bun mi fi some a dem gyal yah, yuh know. Bun mi, bun mi, yuh know. Before she tell di man seh, "Listen, mi a dis mi a go do wid di money. Dis mi a go do." Before she seh, "I'm going to buy some crab. And I'm going to turn over the crab. Because like how out a Hero Circle mash up, mi a go buy some crab. And mi a go sell di crab dem right a my part deh. So mi a go buy a big pot, and di big pot a go cost dis, and di crab dem a go cost dis. So when mi a go sell a crab fi $800 or $1,000 fi a crab, man crab a go sell fi seven bills, woman crab a go sell fi a grand." This is what you could go to the man and say. This is what you should go to the man and say. Yuh shit up. Yuh dutty bloodclaat. Move. Yeah, Danny Bo. And seh, yo, she a go get a likkle sanitary bathroom. She haffi go rent one. Yuh understand? Yuh done know she a go have likkle hand sanitizer dem and she have a case a toilet tissue. Or she a go buy some Bounty. Yuh understand? Di hand towel dem. She didn't even haffi buy di Bounty. She just buy di cheaper one dem. Yuh know what I mean? Easy, Stephanie. Hold tight. Lord of His mercy. Don't you come to my yard unless you're drawersless. Still getting pum pum regardless. I was born from pum pum. I gonna need some pum pum. Lord, have His mercy and bawl out. Yeah. Now dat mi a tell unu, some a unu have, unu nah no man, yuh know. Some a unu nah no man, yuh know. Unu nah no man, really and truly. Di better unu nuh tell nobody seh unu have no man. Unu nah no man. Yeah, unu done know. Unu done know, so unu laugh offa mi sing mi ting dem all di while. Unu a gwaan like unu a laugh offa mi, yuh know. Unu a laugh offa mi. A di remix to Born for Greatness. Cause yuh done know Buju Banton album is out. Bad, bad album, unu haffi listen it. It's a difference. Yuh know what I mean? Cause, let mi tell unu why a lot a people, some a dem barely listen di album one time and den dem seh, "Mi nuh know wah dis." A di same Buju, but a di diversity Buju a show unu. So yuh have mixed mood and attitude. Some a unu a look back fi Till Shiloh, some a unu a look fi Inner Heights. Some a unu a look back fi Miss a Mention. So it's like everything just inna one. So just go listen di album, cause nuff a unu deh a foreign. Go pon unu Spotify or unu can listen it pon YouTube too. Yuh understand? Unu can listen it pon anything. But don't look back fi Hills and Valley. Hills and Valley done sing already. Yuh understand? Don't look back fi Psalms 21 with Buju Banton and Gramps Morgan. See? Cause memba seh, yuh know, a di same Buju, same message, but difference add to it. Yuh know what I mean? So, go out and listen to it. And yuh done know. Don't you come to my yard unless you're drawersless. Still getting pum pum regardless. I was born from pum pum. I need some pum pum. And bawl out. I know seh dat crocus bag a ting, it 17 scandal bag. Tell dem seh mi bless. Tell dem mi bless, tell dem mi bless, tell dem mi bless. Tell dem seh mi still have life, mi nuh stress. God light shine on we on our quest. Bless a who down with we, fuck the rest. If they try, they will see. Who a fuck Aisha pussy? Make we shine like stars above. Our pum pum fit like glove. See mi balls deh, Lord, and bawl out. It's a crocus bag a ting. 17 scandal bag back a dat. Easy. And make sure yuh punky don't cheesy. Lord. Unu can't seh mi nuh go di likkle glory. Rum blood. And gwaan. Yeah, people. Done know mi love come on and trouble unu and gwaan, yuh know. Fabulous Keds. See yuh from weh day, we do a likkle pickney down a country a gwaan. A do some whole heap a TikTok something and some something and some something. Easy, beautiful, colorful. Gwaan hold tight. What yuh seh? My kids look like me. Dem a jacket. Jacket, cut to fit. Yeah, people, before unu criticize one song or two song, just listen to the whole compilation. And when time unu listen to the compilation, then unu just, yuh know, listen it all, cause a so album ting go. Just like unu can siddung and listen Drake dem and listen some whole heap a people. Cause memba, yuh know, a we a fight with one another, yuh know. Mek mi go on a likkle insight bout music. Afrobeat a do very good right now. Dem have all dem own category inna everything weh a gwaan. Yuh know why? They are more organized. Organization is what mashing up our dancehall music, our culture. Because as soon as a man get two songs inna Jamaica, him start seh him a di man. Him nuh waan go work wid da man deh, him nuh waan work wid da man deh. And again, many times when unu see all DJ Khaled dem come yah, people cuss and seh DJ Khaled dem only waan work wid Buju dem and work wid Bounty dem and work wid, him work wid who him start out wid, because he tried working wid others and dem shun him. A shun dem shun him. And mek mi tell yuh this, what Jamaicans do. They think about the money first and don't think about the longevity of the music. So nuff a dem just get di money, di song never go nowhere. Memba, yuh know, Meek Mills and Rick Ross has a joint project together. And a dem dat deh everywhere a do interview about this project. Dem deh pon this, dem deh pon that, dem deh pon Breakfast Club, dem deh pon 97, dem deh pon everything. Most a dem artist a Jamaica, dem nuh like dem one another. Dem nuh like dem one another. Everybody cool wid yuh until yuh buss. Mi can tell yuh dat. My baby mother, she seh mi too bad, mi too bad, mi too bad. We think about money first. Nuff a di artist dem unu hear a talk off dem mouth, nuff a dem chose money over longevity. That is the reason why nuff artists are not working with us, because other artists talk. Other artists talk and seh, "Listen, mi don't fuck wid dat cat. Dat Jamaican cat ain't shit." All they want is money. They don't want to do the promotion. 'Cause if you're doing an album, you have to go promote the album. And you're gonna have to do a lot of free shows. You're going to have to do a lot of free shows. A free promotion to get album to sell. And nuff a we nuh waan do no free nothing. "Oh, I want to hear you, mi sick, yuh know, yo, yeah." So why yuh think Sean Paul is so successful? Sean Paul go all a Australia fi go do a interview fi promote him album down deh. Buy him own a plane ticket and find himself a Australia just fi go up on the morning show. Because the morning show is the thing. While nuff a dem artist yah nuh waan travel inna morning, dem nuh wake up yet. Dem complain. How yuh think seh dem nuh reach? How yuh think seh nuff a dem nuh reach? They don't want to do the work, the groundwork. Yuh haffi fly out, go down a one place, Saudi Arabia, just fi go up on the morning show. Because remember, in the traffic, 7 o'clock in the traffic and that morning show, gung glang, gung glang, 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 is on the radio. Or gl, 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 the man deh. And him a translate everything weh yuh a seh. Yuh haffi mek da flight deh fi reach deh. So seh if yuh haffi fly fi 3 day, yuhself a go benefit. Yuh haffi put in a work deh. Jamaica just one likkle dot. The world is bigger than New York and Miami. New York and Miami people nah bloodclaat buy nothing. Dem nah buy nothing. And the next thing weh mi waan tell unu, nuff a di artist dem a charge a bag a money and dem nah pull no crowd. Dem alone cyaan full up nowhere. Nuff artist cyaan sell 500 ticket. They have a few songs. They have a few songs. But dem cyaan sell 500 ticket. And dem a tell man seh dem waan 50 and 60,000 US. So if yuh a keep a show, seh dem hear nuff man a wonder seh, "Yo, Dexta Daps dem, yo, yuh nuh see Dexta Daps a keep him own show," and di whole a dem ram. So dat a mash up di ting when yuh see Afrobeat customer man so united and memba, yuh know, a nuh all a dem like dem one another, 'cause we see it. Burna Boy and Davido, they are not friends. Wizkid is no longer friends with Davido. I don't know if Wizkid and Burna Boy is still friends either. So they are the biggest thing right now inna the Afrobeat world. Yuh have Buju dem down deh and yuh have some whole heap a other people down deh. Everybody waan quick fi run go collaborate wid dem because remember, the African continent, they are united all across the world. Why yuh think when yuh see Burna Boy show sold out inna Madison Square Garden and inna some place inna Brooklyn and inna some part? Why yuh think it sold out? Because a whole heap a Africans deh a New York. And remember, a man deh come from Nairobi, a man deh come from down a Nigeria, a next man deh come from down a Soweto, a next man deh come from one part, and then one man seh, "That's my country, that's Africa." One Africa, different, different name. So weh yuh a tell mi seh, man deh come from Montego Bay a nuh Jamaican, a just Kingston? Music nuh stop a Kingston. Kingston a di hub. But wah happen to di other parish dem? So a man willing fi go pay because him country artist coming to his neck of the woods. That is the reason why the show ram out. Africa, just check the Africa continent dem, how dem big nuh, man. Memba seh yuh have some man weh deh a Africa, him deh a Africa 20 year, yuh know. Him deh a Africa 15 year, yuh know. And fi him pickney dem come born America and dem waan ketch up dem African roots. A Burna Boy a dem artist, yuh know. So when time unu a seh, yo, Burna Boy a sell out show and Jamaican artist nah sell, unu fi move unu bloodclaat and talk the truth. Unu fi talk the truth. When last unu get a good combination out a Jamaica from two Jamaican artists? When last unu get that? Cause majority a everybody nuh like dem one another. Dem a complain seh dem rich. Rich mi bloodclaat. Yuh think 10 million dollar rich? 10 million Jamaican nuh rich because yuh have house weh a sell fi 90 million dollar, bwoy. Yuh have house weh a sell fi 500 million, bwoy, inna Jamaica. Yuh have a money. Yuh can call yuhself rich comparing to some man weh just have 50,000 Jamaican dollar inna dem bank account like all mi weh broke. Mi nuh rich. Mi rich in life. Mi rich in health and strength. But mi nah compare or war myself with nobody a seh mi rich. Of course, unu waan rich, unu rich. But we know the real rich people dem. Real rich people have dem boat park up out a one part. Real rich people have dem private plane a park up out a one part. Real rich people have dem helicopter out a one part. These are the real rich people. So the time unu tek fi a worry bout bloodclaat Cross Road and bloodclaat Harbour View roundabout and a seh, yo, the music this and the music that. Memba, unu haffi learn the business aspect of it. Unu haffi learn the business aspect. Yuh hear mi seh? People will look pon yuh inna clothes and a shoes. Yuh all inna all a fake Louis shoes. Yuh inna fake Louis shoes. Right? And when yuh inna the fake Louis shoes, yuh hear dem, him rich, yuh know. Yuh nuh see him wear, yuh nuh see the things dem weh him wear. People just look pon yuh and seh yuh rich. And dem not even know seh yuh was a Alice. Man seh if After All bigger than Byron song. No. Byron song is bigger. Byron song is a worldwide song. Byron, one song we know fi Byron Messia, where the song deh, it tek off because he's on a label and the label a promote the song. So that's why yuh see him have song in Chris Brown a do things with him and Meek Mills dem deh round him and everybody a do things with him because he got a mega hit. Cause his song is a mega hit. It's big. And memba, yuh know, Jamaica him song buss, him song buss overseas. Yuh know what I mean? So, we nah go act like and gwaan like. A song, remember seh, yuh know, after a song buss, it have 3 more year before it done, yuh know. Cause remember seh this is a song weh a go worldwide. Memba seh it a go gwaan a England. How long it a go gwaan a England for? It have 1 year fi gwaan a England. It have, memba seh yuh still have other places weh the song nuh buss yet. It buss inna America big. It a go buss over Canada. And memba him can go tour with the song. Look pon a song like Party Animal. Charlie Blacks can never stop tour pon Party Animal. Him can never stop because this is a mega song. Gyptian, yuh can seh what yuh want and seh Gyptian nuh hot, but Gyptian get a huge mega song. Gyal, mi waan fi hold yuh. Put, memba seh that song deh can't stop sing, a big mega song that. Konshens can't stop sing. Come wine and broke off yuh back, broke off yuh back, broke off yuh, broke off yuh. Him can't stop sing. Him a go go pon tour fi that song deh cause it cross over. That song deh can't stop sing. So yuh have the mega song dem weh the people dem go so bam. When mi seh 3 year, yuh know, mi mean 3 years hot. Cause memba yuh a go tour, yuh know. Memba yuh a go tour. Cause how artist mek dem money, a off a tours dem mek money. So, all artist now weh a do music, do unu music and do the business when it come on to the music. Don't just sell out yuh song fi a likkle 5 grand or a likkle 6 grand, because nobody don't know what a mega hit going to be. Nobody know what a mega hit is going to come from. Nobody never know seh Charly Black song did a go buss so big. Nobody nuh know dat. Memba seh Clarks is a mega hit, yuh know. Clarks buss and cross over, yuh know. Memba Fever buss, yuh know. Memba Popcaan dem a big, big mega star inna earth, yuh know. If Popcaan get a visa right now, yuh know, a 52 state him a go go inna America, yuh know, cause memba him have di combination dem wid Drake and most a di hip hop people dem, and him have him catalog by himself. Yuh understand? And memba nuff artist nuh find di real hit yet. Weh yuh think artist sing fah? Nuff real artist sing fi hit. While yuh have some artist just sing fi hype. Or sing fi trend. Cause memba right now over TikTok dem deh a seh, yo, dis a trend pon TikTok, yuh know. It's not a full song deh pon TikTok. 30 bloodclaat or 35 second, not even 1 minute good fi nuff a di song dem. It's not even a whole song. So, don't follow mi di idiot. Just go do di research. Cause memba mi nuh really have no whole heap a sense, yuh know what I mean? It name music business. While yuh have some people a do music and nah do business. Yuh have to a do business. Sometime yuh a look fi something or yuh a search fi something, it might nuh reach same time, but a yuh haffi carry yuhself. Don't give up. Nuff a dem nuh understand Killa Miller. Dem just think of Popcaan like, choo, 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 Popcaan run two likkle joke bout yah and, yuh know? Two gyal ramp wid him and talk something bout him, dem feel like seh Popcaan ting a some likkle joke ting. Popcaan dem a mega star. Memba sold out place yuh haffi put Popcaan inna. Memba dat. Nuff money him charge. And di people dem mek back dem money. Yuh understand? So call him anything unu waan call him. But Popcaan, pon di international scene, him deh right up deh inna di top five. Right up deh. So if yuh a go seh Shaggy and Sean Paul, yuh haffi call Popcaan name. Mi nah ask unu dat. A tell mi a tell unu. Unu haffi call Popcaan name. Unu haffi do it. Unu nuh haffi like him, but memba, Popcaan dem. And a nuh joke. Mi a tell unu dat. And a nuh joke. Unu cyaan call him one hit wonder neither. Hey, mi a tell unu something. One day mi go a one concert, seen? Mi go a one Ne-Yo concert. Cause memba seh, when yuh nuh hit a foreign, yuh nuh reach. But if yuh have one hit, yuh cyaan dead fi hungry. Seen? Mi go a one concert. Ne-Yo, Champagne and Roses concert. And when mi go a da concert deh, yuh know a who open di show? A bwoy name Pleasure P. Memba seh, if 6, 7,000 people nuh deh deh so or more, none nuh deh deh. And it's a indoor and outdoor place. Seen? It's a indoor and outdoor place. And Pleasure P open di show. And when di man go so, mama run out and seh, "Baby, grind on me, relax your time and baby." And bare gyal seh, "Jesus Christ, ooh, my pussy is wet." And a bawl over da man yah. Da man yah nuh have a hit inna how much years. But him have hit. Bare gyal a bawl seh dem pussy wet. Di man sing five song. And whole people a sing di man five song. Yuh hear mi seh? Den him go so bam and come off. Den Mario come on. And when Mario come on, Jesus Christ, Mario come on inna one shiny suit. Di man voice sound just like when him just come out. It sound di same. Dat is di next ting weh a mash up nuff a di artist dem. They are not sounding like di record. Dem come on and a lip sync and a come talk bout, "Sing my shit, sing yuh bloodclaat." Yuh fi sing and den wi sing along wid yuh, yuh dirty bloodclaat. Too much auto-tune up pon yuh voice so yuh cyaan sing back yuh song dem. Yuh hold some note weh deh way up so. Way up so yuh a use some something. But sing my shit. Move yuh dirty bloodclaat. Yuh cyaan sing. Mi can sing better dan yuh. Gweh. But sing my shit. Yuh dirty bloodclaat. Yuh move. And Mario come on and gwaan. And yuh know weh Mario come on wid? Yuh know weh Mario have? Mario have a bands. So most of di artist dem again, dem nah plan fi sing pon di bands. Dem a come sing pon tracks. Certain show yuh cyaan sing pon tracks, yuh haffi have yuh bands. So learn how to sing wid a bands. Mario sing and How Could I Breathe? And him sing Braid My Hair, and him sing Let Me Love You, and him sing and him gwaan, and him split and him jump, and him memba perform, di man a perform, him run up deh so, and him go deh so, and him go deh so, and him gwaan. Memba again. Easy! Mi Junior Reid, Kirk Riley. Original. Memba mi Junior Reid dis, legendary Kirk Riley. Soko, Lord of His mercy. Memba, yuh know, di man go so bam now and sing and gwaan. Den dem seh band change because memba Neo and Pleasure P and Mario, Neo a close di show. Zeen? Neo a close di show. Neo a one a my singer dem. Memba, mi love Neo music, yuh fuck. And memba mi a tell yuh seh, band change, dem a sanitize di stage and dem a do everything. Yuh know when yuh deh a Jamaica and bands a go change, Buju just done perform and dem a go have a next band change fi Capleton come on. And by Boom Boom come on and a seh, "Yo, mi a warm up di place until di artist come on." By Boom Boom come on, yuh hear, "Tum, tum, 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 tum." And Boom Boom and dem turn down deh so, and yuh hear Boom Boom a seh, "Jummy, hold on a likkle bit, mek mi mek da speech yah." Dem nuh do dat a bloodclaat foreign a Neo concert. Same way like how yuh hear di bands, a so yuh hear di sound a come through it. See Delano deh? Original youth called Delano from Renaissance. Memba, yuh know, when di band a change, it come like a nuh no bands a change. Because remember seh, di sound weh a come through di speaker a di same way it sound like when di man dem a sing through di speaker. Memba, yuh know, Neo time now fi come on. Memba Neo come on. Yo. Mi a tell unu seh when Neo come on, Neo come on wid him bands. Neo came on with his bands. Hold on, cah mi come like unu nuh understand da something yah. Unu nuh really understand da something yah, so hold on, mek I show unu something. Unu nuh understand da something yah. Mi haffi show unu. So, tomorrow, yeah. Memba, Mario dat, seen? Mario dat. See Neo a come on yah now. See di bands deh pon di stage deh. Hear di man bands. Memba, nuh lip sync dat, bloodclaat. And bawl out. Dirty bloodclaat. Memba. And Neo come gwaan. Just hear di man voice. Memba, yuh know, hear di man voice. Him nah seh, "Sing my shit." Mi nuh hear di man a seh, "Sing my shit." Unu dirty bloodclaat, but sing my shit. Sing my shit, yuh bloodclaat. But sing my shit. Nobody nah come talk bout no sing my shit. Memba again, sometime when yuh talk bout music, some people seh yuh nuh know nothing. Memba, yuh know, dem seh yuh nuh know nothing. Mi have likkle sense. Neo seh, cause memba Neo a perform fi 1 hour and odd. And memba seh him nuh lip sync none a him song dem, none at all. Di man seh, di man seh, "For all who don't know me, I go by the name of Neo." And di people dem scream. Seen? Memba di man scream, di people dem scream fi him. Seen? So when dem scream fi him, di man seh, "You know, all of these songs that I'm singing, that you've been rocking with me for over the years, I wrote all of that." And di crowd scream. Di man seh, "A mi write all a mi song dem." And then di man seh, "But," di man seh, "But I was blessed and fortunate enough to write some songs for others. And I'm gonna play a few of these songs that I wrote for others." Di man play "To the Left, to the Left." Mi never know seh a him write da Beyonce song deh. I memba da song deh big, Irreplaceable. Da song deh a big song and Neo write it. Di man play Rihanna song, Umbrella. Mi never know seh a Neo write da Rihanna song deh. Seen? And di man play one Kanye West and Keri Hilson. "I never thought I would be in love like this." And di man, mi seh, "Bumboclaat, a so much song da bwoy ya write? A so much song da bwoy ya write?" So mi just goes to show yuh seh, if di business did a go di right way, nuff artist weh cyaan perform certain song, dem would have written a song for a artist. But dem a man ya full a so much bloodclaat ego and don't want to be fair. Dem don't want to be fair, Keisha. Dem nuh waan be fair. Yuh nuh waan mek a man get him publishing. Yuh nuh waan mek a man get him royalties. Yuh a put up seh yuh write it, yuh compose it, yuh produce it. Yuh waan claim every bloodclaat thing. And that's why music reach so. That's why wi deh which part wi reach. Nuff a di old artist dem, nuff a di producer dem tek dem fi pussy. So that is why nuff a dem dead and pauperize and nobody cyaan bury dem. Dem haffi a chump up money fi bury dem because of di same thing weh happen. Dem nuh pay di man dem, dem nuh do di right thing, di man dem sing dem song and yuh claim writer's credit. Yuh hear mi seh? Di man dem sing di song dem and dem nuh get no royalty. Memba seh fucking, weh woman name? Sister Nancy or Mama Nancy or weh she want name. So mi seh one thing Nancy cyaan understand. Bang bang. She seh a 30 odd year she wait before she get a piece a Jesus off a di song. Why dat happen? Di rights never go. It never do di right. Di man dem sell out di song dem and nuh gi di writer or di artist dem due diligence. So, when yuh go so Bob Marley look weh a gwaan inna music, yuh cyaan blame nuff a di youth dem weh a do dem thing now and nah link no producer. Dem just get a man weh build a riddim and tek dat and do it, because a just so it go. So every time when yuh hear some argument a gwaan like all Driftwood deh. Memba Driftwood deh, yuh know. A money a go mek off a Drift, yuh know. But di right thing never do. Di right thing never do. So it a go cause problem. Cause nobody in Jamaica know weh a song a go go. Wah happen to yuh? See mi friend Kirk Riley deh, dem rob him. A wah happen to yuh? Dem rob him. After him produce di big bloodclaat song weh name Party Animal, dem rob him. Yuh hear mi seh? Dem rob him and stress him out inna music. But remember, wah nuh kill yuh a go always mek yuh stronger, and him come back 10 times stronger. A mi friend dat. Nuff things wi know bout music, yuh know. A wah happen to yuh, man? And nuff man get rob bout yah, music stress dem out and dem just dead from a broken heart. Mi a tell unu, because yuh know seh yuh a write song fi how much people, fi how much years, and yuh fi get yuh credit. Because a dat yuh pickney dem come live offa, yuh know. Yuh writer's credit, yuh know, yuh publishing check, yuh know, nuh care how small it is, yuh know. Dem ting deh add up, yuh know. Cause how yuh a go feel fi know seh yuh sing dat song deh? And when yuh go somewhere and yuh look, yuh see it inna a movie, and a movie deh mek box office and mek how much millions a box office. How much millions a box office, and yuh see yuh song inna dat, and when yuh go somewhere and look, a spit yuh a get. I'm not into that shit. I ain't no fucking Alice. I'm not into that shit. Yuh hear mi seh? Mi haffi go tek out mi video, all video yuh like Nadine, and seh, "Move yuh dirty bloodclaat. Mi tired a yuh." Yuh see mi? Nuff artist nuh fear. Nuff a dem ting deh happen to all a good youth like all Bugle. Bugle dem write whole heap a song bout yah. And a spit dem get. Yuh hear mi seh, man? Yuh shit up. Gi di youth dem dem due diligence. Mi a tell yuh. So mi Junior Reid dem, man, a want to yuh. Bawl wid him, yuh know. A want to yuh and vex wid some bwoy fi him too, yuh know. Want to, yuh know. Great Kirk Riley. Want to yuh see him deh. So nuh bodda feel like seh a ain't no joke ting. A mi Junior Reid dat. And memba seh wi know. So nuff time wi nuh come and come talk certain ting, cause nuff a unu deh deh and a praise and a seh dem a good youth. A pussy dem. Mi a tell unu, weh yuh seh war deh a Israel? Nuff a dem weh a jump up a talk bout dem a good youth. Good youth, mi bloodclaat. Good youth to yuh. Singing Sweet did tell mi dis one time. Big up Singing Sweet. Memba Singing Sweet a sing "Oh Donna" and "When I See You Smile." Mi and di man a reason and mi a tell him seh, like mi did a tell him seh, "Yuh know seh Lando Ravers a good youth?" Di man seh, "Richie, him a good youth to yuh. Him nuh good to mi. Him tell lie pon mi inna music and do mi a bag a tings, and mi haffi understand, cause him good to mi." Yuh understand? Nuff people coulda seh Richie is a big bumbo ready get di new talk fi spread. Yeah, man. Whole heap a man out deh a struggle, man, fi find a decent meal, a fi a beg a man a money. Because long time producer just go sub a man, just tek di man dem royalties and claims everything. A mi produce it, a mi write it, a mi do everything, mi compose it. Like all di players of di instrument, dem nuh get no money neither. Cause memba, players of instrument, yuh know. Players of instrument is very good, yuh know. A dem play di horns, a dem play di drums, a dem play di saxophone, a dem play di piano, a dem play everything, a dem mek di music sound so sweet. When Dean Fraser go sub a man come lay down some horns pon a track fi yuh, a weh yuh a seh, man? Winsome, yuh too bad, girl, yuh too rude. Every man a street, Winsome. Mi a watch yuh from weh day. See yuh broke out and a gwaan deh pon date and base something. Fly out, fly in. Big up, Winsome. Yuh done know. Miami Carnival a gwaan. Big up all who fly out fi Miami Carnival. Big up di carnival junkie dem, di soca junkies. Big up unu self. Miami light up da weekend yah, man. How yuh feeling? Unu feel good over Miami side? Done know. Big up all a youth like all Birch. Birch dem is one a di greatest youth in music. And dem gi him a raw deal, bwoy, yah to beat him. And dem man deh stress out inna music too. And just seh, yeah, mi allow dem. Cause yuh see motivation, sometime, yuh know, people demotivate yuh by weh dem do yuh. Like a, for instance, all a Chef. Weh yuh a deal wid Kamor? A long time I don't saw yuh. Yeah, man, Spice, deh a Scotch and Spice. Dem nuh done know, man, Spice a mi friend and mi love, yuh know. Wi nuh haffi come tell unu how much wi love Spice. Big up her. Done know mi friend dat. Nuff she go through and still a go through to di day yah. Yuh done know my favorite nah go be your favorite. But wi have some people weh wi nuh talk bout every day. Wi have nuff people inna music weh a wi friend dem, weh wi and dem siddung and cry together. Yuh understand? and bawl and just know seh, yo, music business is a big politics where nuff people fraid fi talk because yuh will come talk bout it and people seh a yuh bad mind. Yeah man, mi dig off Winsome. But don't worry, I soon be back. Well, I am doing well. Every day mi wake up, mi have so much things fi be grateful for. Mi nuh get up and come talk bout clothes and money and dem something. Mi get up and give thanks fi life, because life is supposed to be the greatest thing. And life does not have a value. Life does not have a value because a lot of people don't value their life. Dem get up and dem cherish everything else except dem life. Once yuh get up and can stretch out, right? When yuh can get up and stretch out and yawn and fart and gwaan wid all kind of things, yeah man, a di greatest thing dat. Cause memba, yuh know, when time somebody haffi order yuh fi go do this and do that, yuh nah enjoy life. Life is what yuh make it. Cause yuh siddung every day and a talk bout better must come. Yuh know, from mi likkle dem a seh better must bloodclaat come. And yuh haffi mek better come, yuh hear? Yuh haffi memba dat. Yuh haffi mek better come. Gwaan siddung and talk bout, yo, mi deh yah and nothing nah gwaan. Nothing nah gwaan. Yo, star, yo, and some bwoy, yo, dem bwoy dem mean, all di bwoy Kirk Riley. And yuh siddung and a talk bout Kirk Riley mean. How yuh know seh him mean? How yuh know seh Kirk Riley mean? Cause yuh ask him fi something and him tell yuh seh him nuh have it. Yuh memba how much time him gi yuh? Memba, no guy owes yuh no obligation. No one owes yuh nothing. Yuh owe it to yuhself fi mek yuhself better. It's just like yuh start a business and yuh a worry bout who nah buy from yuh. Praise who buy from yuh and give thanks. If somebody spend a dollar wid yuh, give thanks fi di dollar. Give thanks fi di one sale weh yuh mek from morning, because days yuh out deh and nuh sell nothing and somebody come buy one. Yuh understand? Yuh see di guy weh name Handout? Mi nuh wait pon dem bwoy deh. Di bwoy weh name Handout a pussy dem. Cause di bwoy name Handout gi yuh handout and tek back yuh hand from yuh. Cause him a seh a him gi yuh yuh hand. Yuh hear mi seh? Di bwoy weh name Handout. Wi nuh wait pon handout. So nuh bodda siddung and wait pon handout. Yuh haffi get up and go do weh yuh haffi do. Man and woman wi a talk bout, yuh cyaan just get up and siddung and a wait and a come talk bout, oh, mi have mi auntie a foreign and mi auntie never send nothing come gi dem. Yuh try reach a foreign, man, and mek yuh auntie see yuh, man. And seh, big up yuhself, auntie. Long time yuh deh yah, how yuh stay? Yuh alright? Pass mi a pass through, man, or she nuh see yuh, she nuh bloodclaat see yuh. Yuh understand? Because rememba, yuh know, nuff time, yuh auntie coulda live worse off than yuh weh live a Mercs. Yuh live a Jamaica and a live better. Yuh know much people still send money go a foreign fi go gi dem loved one? And dat mi want unu siddung. Many people pon dis live inna di States and live a Canada and live all bout. Anywhere yuh go, life is what yuh make it. And yuh haffi put yuhself inna a position fi live comfortable. Yuh haffi put yuhself inna a position fi mek things good. Nothing nuh cheap again like one time. Yuh memba one time when people used to seh, yeah man, mi go inna BJ's and mi see dat inna BJ's and mi can buy dis and mi can, it tek money fi buy it now, yuh hear? It always tek money, but a nuh 50 cent fi nothing a bloodclaat again. And like one time, things raise. So unu stop fake it to unu people dem. Stop fake it and live yuh truth. Unu a live too fake, unu a live so fake so long. Unu a live too fake too long. Be real, too true to yuhself. Unu nah listen Ziggy Marley. I got to be true to myself. Unu nah listen Ziggy. Eh? Ziggy sing so much inspirational song and nuff a unu nuh memba dem. I got to be true to myself. When Bob Marley did seh, "Emancipate yourself from mental slavery. None but ourself can free our minds." A yuh haffi waan free yuhself from all di shackles and di chain dem weh a tie yuh up. Cause sometime a yuh twist up yuhself because yuh turn inna too much things. So a yuh haffi just tek yuh time and be a MacGyver. Cause yuh a look fi MacGyver fi save yuh. MacGyver nah come bloodclaat save yuh, yuh know. Yuh haffi be yuh own MacGyver. Cause when wi likkle, used to think seh a likkle knife deh weh MacGyver a tek out. Move yuh bloodclaat, MacGyver. Yuh dirty bloodclaat, yuh. MacGyver have one likkle knife. Everything him get out a dem lock him up inna one place. MacGyver use a likkle knife and tek it out. Once him have da likkle knife deh, everything good. Move yuh dirty blood. I'm not into that shit. Di bwoy MacGyver. Weh yuh a deal it? Rika, mi ex-wife. Done, mi done wid yuh, yuh know. So, a yuh fi call dem, yuh know. Emancipate yourself from mental slavery. None but ourself can be our, alright. None but ourself can free our mind. And yuh haffi free yuhself. Memba dat. Yuh haffi free yuhself. Yuh siddung and a talk bout nothing nah gwaan. So when something a go gwaan? And I have to tell unu, all a di pharmaceutical things dem, sometime unu can gi dem a break. I know unu haffi put on unu likkle makeup, but come on. When last, when last, when last, Mrs. Williams, big up yuhself. When last some a unu just wear unu natural hair? When last some a unu just seh, "Yo, mi nah wear no makeup, mi a just, mi a hold out likkle bit"? Nothing wrong wid likkle enhancement, but sometime yuh haffi just, yuh know, no makeup. A yuh flaws dat. Any man weh deh wid yuh, like, for instance, di man weh yuh a go tek weh see yuh pretty look inna di dance, anyway him see yuh, yuh look good pon Instagram, cause yuh put out yuh best picture. When him a go see yuh without makeup? When him a go see yuh looking raggedy? I know it takes a lot, yuh know, to wear natural hair. I know. But I'm just saying, natural is the mystic sometime. And yuh haffi love yuhself, yuh know. Cause unu a do a whole heap a thing fi please everybody and nah please unuself, yuh know. Fancy face Poogie, big up yuhself, spread off. Hold tight from di whole a down a one place. Right a Saint Ann into Saint Mary. Okie dokie, pokey. Di easiest thing right now fi be in Jamaica or in di world is fake. And di easiest thing fi be is fake. Di hardest thing fi be is real. Because we sit down and still worrying about what others have to say about me. Why are we so dedicated and intrigued by what others said about we? Yuh know much things some bwoy and some gyal seh bout Sanja Sun? And mi hold it because I know it's not true. I know dem a go seh weh dem waan seh. So yuh just leave dem, mek dem talk. Yuh just low dem, mek dem talk, low dem, cause yuh cyaan stop people from talk. Anything weh people think bout yuh, yuh think yuh can change dem mind? Dem still a go think it. Dem still a go think it. Mi a tell unu, yuh haffi be yuhself, yuh haffi be true to yuhself. Memba social media it name, yuh know. Unu memba we used to live before social media. Easy youth like broke bad. Stay so. Lord, have mercy. Nuff a unu fraid fi live unu truth, yuh know. Live unu truth. And big up di people dem weh do unu good credit. A foreign alone dat, cause Jamaica people nuh deal wid credit, a cash dem deal wid right through. Mi a throw a pardner cause mi waan go buy a fridge, or mi waan go buy a TV, or mi waan go buy a stove. So mi inna Miss Lucille pardner, and mi a go get mi draw. Mi tell her seh mi waan mi draw November 31st. So Miss Lucille a go have my three hand fi gi mi one time, because a it a go buy mi pickney dem something. Why when yuh have a credit card, yuh know, yuh put yuh credit limit to, yuh can tek it at 5,000, yuh can tek it at 4,000, yuh can just, a yuh a di limit. Miss Chin, hold tight and mek sure yuh hold tight, seen? Just gwaan stay so. Lord. Den that's why mi seh November 31st, man. Memba, that's why mi seh November 31st, yuh know. Mi nuh can seh anything. No, man, mi seh 31st. Den if yuh, den mi nuh can promise yuh a money and tell yuh seh mi a gi yuh it February 30th. Mi can tell yuh seh a February, anytime after February 30th, yuh can get di money. Mi nuh can seh anything. I don't remember how sarcastic it can be. Memba seh sometime mi nuh memba di days of di week, yuh know. But unu know seh majority a di time mi a talk di right thing. But mi nah fabricate no story come gi unu. Cooler, man. And a so it fi go. Easy. God love yuh and mi hate yuh. Lord, stay some big up yuh chow chow. Nuh know mi like come and come reason wid unu. Nuh know my thing. Mi and unu haffi reason. Go unu divine reasoning. Yuh know what I mean? I know seh Nikki come check mi, mi know weh she want. Fed up a di man dem weh a nyam di sitten raw. Fi bun one go under. Lord, have mercy. Mama fashion, it coulda never be ration. I just know seh a so it go. Anyway, fi di people dem weh just tune in pon mi live, just remember seh, if unu come a Jamaica and unu eat di crab from di lady out a Hero Circle, unu shit up. There's no denying it. Unu cyaan seh unu never eat deh. Unu eat deh. A long time unu do it, unu never do it this week. And unu never do it last week. But unu shit up. Yuh understand? Unu shit up. So don't come to mi wid dat shit. Don't come to mi wid dat shit. Yuh buy Alice crab and shit up. Okay? Unu shit up. So, all a di girls dem, if I eat there, Nikki, regularly, Catherine, yuh nuh know wah gwaan wid, yuh nuh know wah gwaan wid Alice. Alice shit inna di crab bucket and throw it inna di, and throw di toilet paper inna di bucket. And dem video Alice. And Alice seh she did a drink a hot beer wid likkle salt and her belly leggo. Right? So big up Alice nice soup and her nice crab. Alice wid di good soup and di crab, but yuh shit up. That's all I have to say. Unu shit up. So di new name fi wash out. Hear di bwoy so cool. But all di soup too and di yam and saltfish, everything. Everything. And not just di crab alone. And di yam and di saltfish and di soup. Di big pot a soup shit up. Everything. Hot beer and salt. A pinch of salt wid a hot beer, okay? That's what I'm speaking about. Di famous bucket. Yuh see di famous bucket? Yuh cyaan miss it no way. Alice! I'm not into that shit. Mi a tell unu, I'm not into that shit. Mi just a tell unu from now. Fuck that shit. I'm not into that shit. Catherine seh, "Where's the proof?" It deh all over social media. I would wait. Hear di one, Catherine. Years ago, she eat crab and her belly a bully. Yuh shit up, Catherine. Yuh done. When yuh see Entourage deh deh and post it pon him story, him shit up. Entourage, yuh shit up. Alice don't even give a shit. Alice don't give a shit. Alice don't give a shit. Straight bullshit. But I don't think it's bull shit. It's allis shit alongside crab shit. No bulls wasn't there. Why unu busy and want zero shits given? Holy shit. Jah know, star. If a dat a was di secret ingredients, well, unu done know di secret is out now. Di secret is out now. It's out. Lord. Shit up, Felly. Yuh shit up. Mi nah tell yuh, man, I can't stand this shit, man. It's like a Yankee mi turn overnight. Everything a shit. It's a real shitty situation, man. So for everyone who just joining on, I just wanna let you know, all I want you to do is, if you want your belly to flow fluently, if you're having a bad day in your stomach or, you know, a little bubbly in your stomach, like you feel like you got gas, all you gotta do is just get a hot beer and a pinch of salt. A hot beer and a pinch of salt does the trick for you, okay? And don't come on my page with your bullshit. I'm not into that shit. I'm not into that shit. Don't come on my page with your shit, okay? Unu dirty shit house, unu. Move! Yeah, baby, I'm gonna watch it. Selector Princess, Lord have mercy. Don't you come to my yard unless your drawers less. Still getting pum pum regardless. I was born from pum pum. I need some pum pum. Just remember, this is Fat Buju checking out you on the live, and yuh done know, only to check out all my singles. You know what I mean? Yuh done know. You know? I wanna be loved, not for who you think I am. Who do you want me to be? Would you love me for real? Real love. Keep no strings attached. I want to give you my balls. I don't want to take it back. No, this is my chat. I have spent many nights at home. Woman, if it bring contention, I'd rather be in your hole. Lord have mercy. Tell dem seh we bless. Tell dem we bless. Tell dem we bless. Tell dem we bless. They try, they will see. Who a fuck da gyal deh pussy? Mek we shine like stars above. Lord have mercy. Fat Buju fi di gyal dem. And yuh done know, checking out Alice and the Shitty Corner. I mean, Hero Circle Corner. Lord have mercy. Easy. Tina Chromas. Just don't stay so and big up your chow chow. Seen, yuh done know. I wanna be loved, not for who you think I am. I wanna give you my balls and don't wanna take it back. And this is my chat. Seen?